nili life along isi turning point ason lo nili student life pen ke pini non political party alongan nili isi adaito laso kelong puthak nili rat aphan lapen nili ladak nili phan appointment nang ipivek atuman nili kachoroji phan sinang tumhan nang chohang asi ke chengsi nili pini bangke nili BJP along Karbi Anglong East Karbi Anglong along nili phan sarsing phangcho lapen Roland Killing President Roland Killing lapen sarsing phangcho ben chenglok dak Karbi Anglong chief Dr. Tuliram Ronghang atum lapen Omor Singh Tiso MP sar lapen dak team Karbi Anglong atum doan BJP EM lapen ladak MEC board chairman ben chenglok municipal board along a chairman LEMS along chairman pen bazar committee long chairman pen doan BJP claim bang phu bang phi tum doan atum chingwai chingsai pen latum chidon sar pen niliphan nili bihego so nili thek thangta visita niliphan isi rat aparman lapen khailong ria aparman karbinglong aparman aphan BJP along isi mesen ke claim ka Charlie dunlong ya phan niliphan daito nang pi tasi nili ke chengsi la so puthak pensi nili ke chengsi ka choro kangtung ke Karbinglong Autonomous Council along a chief man ke thenai Dr. Tuliram Ronghang CEM sir alang li phan nili chorolo athe pipotma nili alang li long nili claim dun longji lapen claim dun thekji walang li tum nang matha pen nili phan anso se nang ipakeng ke claim ke chok chelong nang pachok ponji la pan so se iprang ke mesena sai ke claim long ye phan alang li war sai nang piapot ni alang li phan ninga klong pen akiro pilo la penan parta ladak BJP is Karbi Anglong along ke charipon a president Roland Killing sar lapen dak sarsing phangcho sar president lapen general secretary lapen is Karbi Anglong BJP lada committee doan claim bangphu bangphi atum phanan sitame nili ninga klong pen alang litum churulo athe party along alang litum nili phan sitame isi awar sai kam ki claim long ji aphan lapen mesen ben ki pa claim pon ju anso se nang than nang pari pen nili ki claim long ji awar sai nang pi pot BJP a committee ladak district committee Karbinglong is along a committee tuma team aphan da nili kurwang thupilo lapenan parta nili phan nili pini message along ji theklong lo jenili phan Karbi Anglong non hejong ki man pona MP Omor Singh Tiso sar alang li sitame nili phan nang ki choro lapen congratulate nang pipot alang li phan nili ninga klong pen alang li phan stame lapuson alang li tumulong klemunlong pamikaji awar sai nang pipot alang li tum phan da chorulo lanchot kali ladak West Karbi Anglong a president Rodip Ronghang alang li West Karbi Anglong a president han same nili chorulo lapen Bir Singh Hanse district general secretary alang li tuma phan pen atima phan stame nili ninga klong pen laso spokesperson long ki claim nun long pa alang li tuma stame chorulo lapen Karbinglong Autonomous Council along